Di ufuk timur, fajar menyingsing di atas lanskap Jawa Timur yang mempesonakan, di mana kabut pagi menutupi pergunungan Arjuno Welirang yang agung. Sungai berantas yang bersejarah mengalir tenang, dan bayangan candi-candi batu purba perlahan-lahan muncul dari selimut kabus, seolah-olah berbisik tentang sebuah kerajaan yang pernah menguasai tanah ini. Udara dipenuhi dengan suasana epik dan misteri, dengan sinaran cahaya dramatik menerangi pemandangan, membawa kita kembali ke era di mana sebuah kuasa baru sedang bangkit dari abu sebuah empayar lama. Kisah ini bukan sekadar tentang penaklukan, tetapi tentang cita-cita, pengkhianatan, dan kelahiran sebuah dinasti yang akan mengubah perjalanan sejarah Nusantara selamanya. Kerajaan Singasari. Pada awal abad ke-13, peta politik Jawa Timur didominasi oleh Kerajaan Kediri, sebuah kuasa besar yang telah lama bertapat. Namun, di bawah bayang-bayang kehebatannya, benih-benih perubahan mula bercambah. Di kawasan pedalaman yang subur, kehidupan masyarakat agraria berjalan seperti biasa. Para petani bekerja keras di sawah-sawah padi yang menghijau, tidak menyadari bahwa takdir mereka akan segera dibentuk oleh seorang tokoh yang penuh birahi dan cita-cita. Di wilayah kecil bernama Tumapel, yang pada mulanya hanyalah sebuah daerah di bawah kekuasaan Kediri, sebuah drama besar akan bermula. Dari desa Tumapel yang sederhana, muncullah seorang tokoh yang akan mengubah segalanya, Ken Arok. Dia adalah seorang lelaki biasa dengan asal-usul yang tidak jelas, tetapi memiliki cita-cita yang luar biasa. Didorong oleh keinginan untuk berkuasa dan cinta terhadap Ken Dedes, istri kepada penguasa Tumapel, Tunggul Ametun, Ken Arok merancang sebuah plot yang berani. Dia menampah sebilah keris sakti daripada seorang tukang besi legenda, Empu Gandring. Dalam sebuah bengkel yang gelap dan suram, percikan api menerangi wajah Empu Gandring ketika dia menumpas senjata yang dikutuk itu, sebuah keris yang ditakdirkan untuk menumpahkan darah 7 keturunan, termasuk pembuatnya sendiri. Dengan keris di tangannya, Ken Arok melancarkan pemberontakannya. Kemuncak perlawanannya berlaku dalam Perang Ganter pada tahun 1222. Di medan perang yang dipenuhi debu dan asap, tentara Ken Arok yang setia dari Tumapel bertempur hebat menentang pasukan elit kerajaan Kediri. Bintingan pedang, pekikan pahlawan, dan derap langkah kuda mencipta sebuah simfoni pertempuran yang epik. Adegan pertempuran yang dinamik dan penuh aksi ini menyaksikan keberanian dan strategi Ken Arok membawanya kepada kemenangan mutlak, menumbangkan Raja Kertajaya, dan mengakhiri pemerintahan Kediri. Kemenangan Ken Arok mengasaskan dinasti Rajasa dan menandakan kelahiran Kerajaan Singasari. Namun, istana yang dibina di atas darat dan pengkhianatan tidak pernah tenang. Keris Empu Gandring memulakan sumpahan berdarahnya. Pembunuhan demi pembunuhan berlaku dalam istana, di mana bayang-bayang dan konspirasi menjadi lumrah. Dalam suasana yang diilhamkan oleh seni wayang kulit Jawa, siluet-siluet pembunuh bergerak dalam kegelapan, didorong oleh dendam dan perebutan tahta. Ken Arok sendiri akhirnya mati di tangan anak tirinya, Anusapati, dengan keris yang sama. Kitaran keganasan ini terus berlanjutan, mencerminkan ketidakstabilan politik di awal pemerintahan Singasari. Zaman kegemilangan Singasari tiba di bawah pemerintahan raja terakhirnya, Kertanegara. Seorang pemerintah yang bijaksana dan berwawasan, Kertanegara menyatukan ajaran Siwa dan Buddha, mencipta sebuah sinkretisme agama yang unik. Di bawah pemerintahannya, istana Singasari mencapai kemuncak kemegahannya, dihiasi dengan simbol-simbol mandala suci dan disinari cahaya keemasan yang melambangkan kemakmuran dan kuasa spiritual. Patung-patung agung yang menggambarkan Kertanegara sebagai manifestasi Siwa Buddha menjadi saksi kepada zaman keemasan yang singkat tetapi cemerlang ini. Cita-cita Kertanegara tidak terhad di Jawa. Dia melancarkan ekspedisi Pamalayu pada tahun 1275, sebuah kampanye maritim yang berani untuk menyatukan kerajaan-kerajaan di Nusantara di bawah pengaruh Singasari. Armada kapal-kapal kayu yang besar belayar merentasi lautan, dengan panji-panji Singasari berkibar megah di bawah sinaran matahari terbit. Ekspedisi ini bukan sahaja sebuah penaklukan ketenteraan, tetapi juga sebuah misi diplomatik untuk membina sebuah perikatan bagi menentang ancaman yang semakin meningkat dari dinasti Yuan Mongol di utara. Namun, ketika kuasa Singasari berada di kemuncaknya, tragedi melanda. Ketika sebahagian besar tentara Singasari berada jauh dalam ekspedisi Pamalayu, Jayakatwang, seorang keturunan Raja Kediri, mengambil kesempatan untuk melancarkan pemberontakan dari dalam. Pada tahun 1292, istana kerajaan diserang dan dibakar ketika Senja melabuhkan tirainya.
Asap tebal dan api yang marak menyelubungi ibu kota, menandakan kejatuhan yang dramatik. Dalam kekacauan pertempuran, Panji-Panji Singasari tumbang, dan Kertanegara sendiri terkorban, mengakhiri pemerintahan dinasti itu. Walaupun kerajaan Singasari runtuh dalam api dan pengkhianatan, warisannya tidak pernah padam di tengah